Chicken 5-0! Napalabas, nagtultuloy ti libed aparagin investigar ni Leonardo iti balay da Doña Agida. Pinadalusan ti Doña kada Leonardo ken Nida ti daan a bodega tapno pagbalinan na a guest room. Impagarup ni Leonardo, abidot ti source na may papan iti kaso asolsolbar na. Imbaga ti source, a leader ti drug syndicate ni Doña Agida. Ngem nakita ni Leonardo ti kinaimbag ti Doña kadagiti tao. Gaputa adon tinatultulungan daytoy. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti makalawas a serye tayo iti drama anapauluan. Agent 540. Nagpukaw akas laasok ni Don Jose. Saanan anasarakan pa'y dagiti pulis? Ang mga nunapanmutin ang ijabalasiw tao. Wan kayam nida. Nangig mo ka din niya da nagapaan da nagasawa? Awan pa'y mag... Agpadadamot anasing pag... Apay ang nagsanay ka? Awan nida. Ay nanardong, kasla si katimasagnan unay iti pamilyada. Si kapayin ti kasla mariribukan. Nida. Sa bagay, nasken mo't amaamuam ti mapaspasamak dito'y abalay. Ta dito'y kamutin nagtrab-trabaho. Manong Nardo, sumurot ka kanya dito second floor ti balay. Anya taramidin tayo, Jerry. Bagkatan ta dagiti alikaman ni Don Jose. Anya? Ni, kung nagman no, awanin dagiti nabating alikaman na. Ado ti alikaman ni Don Jose. Ikabil ta iti sa balya sila. Kan dagiti daduma, mapuuran. Sayang ba't dagiti usar na no mapuuran laeng? Sana sayang, baknang da. Kabaalan da ti gumatang iti adong alikaman. Sa bagay mat kidi Alam anong, mapantan dito second floor. Asino diyag sang sangit? Sa dino ti pagtataw da... Iti silid ni Doña Agida. Anyat sang sangitan na. Hoy, Nardo, anyat aramidom. Iyam ampir mo tilapayag mo itiri daw ti silid ni Doña Agida. Nangag ko nga minyag sang sangit. Anya? Ni, nagsardingan nyag sang sangit. Nida, anyat parikot mo tayo? Ay na, masansan nga agsangit ni ma'am. Siguro, malagip na laang di asawa na. Anya? Agasan mo't ngamin ta saanan ang nagpakpakita iti manuatawan. Siyempre, kailiw na mo't na. Kasimot ni ma'am. Tunggal sumangpot nga gapo iti opisina. Madlaw kadagiti mata na nagsangsangit. Malabingitan na unay iti panagpukaw ni Don Jose. Apeng agda pa'y laang dito'y piranda. Rabiin. Kalkalpas migin ni Jerry ang nagdalos. Kasta ka di? Wen, impan may iti sa bali asilid dagiti alikaman ni Don Jose. Dagiti matdaduma, hinuram min Talaga asaan maibus ti alikaman ni Don Jose? Mapisinak mo nila. Anda ka di makan iti kusina. Ay na, day talamakan ti adda di tapanunod mo. Mapisinak na raw, mga anak pa Kalpasan na, ang di ko sakta pero nagtapok iti nagdalusan may asilid kini Jerry. Ay, di ko saon. Kwintas. Asino tinakabati ti daytoy? Naragrag iti swela. Pitutan. Dependent na. Nakamarka ti JB. Nalabit. Kukwada ito ni Jerry. Manong Nardo? Imbagta nakalukat pa ti panyo. Nalipatak di kwintas ko. Juan. Naragrag mo iti swelo. Adoy. Agyaman ak Manong Nardo. Sige.
Saan asinsinan da dya kwintas? Nagpuskol. Madlaw ang hinginain. Sa bagay, barumot ni Jerry. Kapalan na tigumatang itinginginain na kwintas. Di ko sakit din. Yes, sir. Talagang awan ti maalak ng ebidensya, sir. Parag ko na, awan ti pa kayo naigan na iti may pagpabasol kan kwa na. A leader ti drug syndicate. Nagbidot lang ti informer tayo, sir. Anya? Sana mabalin, sir. At dapay kahit ko panagnagan. Lukas pangarigan ta ma-pull outak dito eh. Diakon masurutan ti bukbuklak nga ebidensya iti sa bali akaso. Yes, sir. Awagan kan tumanen. Bye. Sana gagangay titigtig na ni Jerry. Kanayon niya da ikisiim na kinidon niya agida. Kasla itay. Nakitak manin idang agsarsarita iti hardin. Iti batog ti simento na kaparabawan ti ado asabsabang. Kanayon nga iti pagsaritaan da. Nardo, Ni, ma'am, da kayo mo't gayam. itay ka pa yan nakatanaw dito itawa. Apay, ada parikot mo. Ay, awan, ma'am. Buy-buyayak lang dagiti mula sabsabong iti hardin. Nagmayat nga may nagitkitain. Kasta ka di? Owen, ma'am. Da ka di bagayo, ma'am? Awan, nakita ka lang amin dito, isungay masidagag. Ma'am, pasensya kayon. Pasensya. Ne, apay, Nardo. Kwa, ma'am, nakita dak dito nga wanter aramidag. Sana parikot day ta kanyak. Agtrabaho ka man kan saan. Awan ti magagmo reklamo. Ma'am, Tinapatag kanyak. Kat matrabaho lakit di dagiti rumba nga matrabaho dito'y balay. Umdasan kanya. ma'am. Awin gayam. Adto'y ti sweldom, Nardo. Ma'am. Alain mo. Ninayunak pa'y dayta. Tanakitak ti kinagagat mo. Sa maysa, ado timparamid ko kan kay ti kalabas. Ay na, agyamanak, ma'am. Awan na nyaman na, Nardo. Panawan ka pa, ha? Ada pa pananmiki ni Jerry. O sige, Nardo. Nakita gyang inginaan na kwintas ni Jerry, Nida. Naragrag na iti swelo, jibanyo. Kwintas? Wen, Agdaya kwintas ni Jerry. adamat. Sinubli na pa yung aro di jibanyo, idagdigo sa kuman. Awan mo, tinakit-kitak pa yung kwintas ni Jerry. Kasta ka di? Kasano kumama kagatang itinginginaan a kwintas kat naglaing agsugal. Anya? Agsugsugal ni Jerry? Katwag, amin a klase ti sugal kat amuna. Amo ka din ni Doña Agida ti panagsugsugal ni Jerry? Oray amo ni ma'am, awan mo't laang ti bibiyang na iti personal abiyang ni Jerry. Sa bagay. Apay, itala ama-amuam ti panagsugsugal na. Wen, Nida. Ay na, no amumot ti agsugal. Awisang, kasigurado, mayat da jay. Ay, wala. Agsugal kamin to man nga rod. Agsugal kamin to. Ay, rabi manan. Naulimag manan taglawlaw. Ano tayo dyan ka nagtuog? Pagtatakutan tayo dyan ka nagtuog. Rumarag dito silid ka. Sa di no tinakangagag iti ka nagtuog. Sa pinagsipngat. Agtatahot iti nakakantado asilid. Awanan. Nagsardangan. Ano nga tayo dyan? Nardo, anyat ang aramido dito sa awag kinakakantado sila. Ay, awan Jerry. Rabiin mo nung, nakariin ka pala eh. Adang amin, nangig ko akanabtog iti unag. Isari mo arak. Pamangan mo bagit sila agkatarayang marabutit, ginangag mo manong.
Siguro, Jerry. Apa yang ada kamu dito eh? Ha? Kwa, mapana kiti quarters ni Tatang. At nala itot ko kinkwana. Kasta ka di? Sige, Manong Narto. Labasan ka ba, ha? Sige, Jerry. Talagang takar-kar na ang paspasamag dito'y dakkel na balay. Kumusta ti pa nagtrabaho, Elsie? Mayat-mat, ma'am. Kinapudno na. Dakkel ti maitultulong ko, iti agad-adal nga anak ko. Ada ka di pa'y agad-adal nga anak mo? Adda, ma'am, tay buridag ko alalaki. Adda iti maudi at tukad ti kolehyo. Kasta ka di? Oy, ma'am. Iso dakkel una ti yaman ko, iti kadak ditoy. Ay, nasayaan ka ron no makatulong akin ka, Elsie. Saan kayo anaimot, ma'am? Talaga naparabor kayo kadagiti awanan akas kada kami. Agpada kayo iti kinasingpet ka ni Don Jose. Anya? Saan mat anaimot ni Don Jose? Apa yan ay bagam ti kasta? Ma'am, total, nabayag maten apanawan, kan awan maten ni Don Jose. Masaok laang ti kastoy. Anya dayta? Nagdaton mat kanyak idi ni Don Jose. Idi baro, kan balasang akpaymat. Anya? Kanayon idi nga umay agpasyar iti probinsyami. Saan lang asya tinagdatunan na. Anya? Pasensya kayon, ma'am. Naistroyak lang mat kada kayo. Total, nabayag maten apanawan dayjay. Pasensya kayon. Nida, kaslama di maten ti panagkitkita kanyak ni Doña Agida. Apay nga min manang Elsie. Naistroyak lakan kwa na ang nagdaton mat kanyak ni Don Jose. Idi baro kan balasang akpay. Anya? Pinanawan nakmatan itay madama ti panagistorya. Ay sus, manang Elsie. Silusa ni Ma'am Agida. Anya? Uray no saanin ang nagparparang di asawa na. Panagkunakit napatagpaylakin kwa na ni Don Jose. Kasta ka di. Ay, Diyos ko. Nainawaan ko matan anay baga. Diyak mat impagarup akas jay. Sa bagay, man nakaawat ni Doña Agida. Panagkunak, saan na asinintir tinaibagam kan kwa na. Sapay la kumangarod, maawatan na di imbaga. Impaangaw ko laang mag. Di ka madanagaan manang Elsie. Nasingpon ni Doña Agida kung naman ang... Nadlaw ko ngamin itirupa na itay akas lama kagura. Gagangay na siguro. Kasyempre, nagpukaw nga rod ni Don Jose. Nasakit pa'y laang tirik na nga aging gaita. Diyak amo asilo sa gayam ni Doña Agida, Nida. Ay sus! Sobra manang Elsie! Apay pinayabantak, ma'am. Aday paaramid ko kan ka, Jerry. Anya dayta, ma'am. Mapan ka iti merkado. Gumatang ka iti atidog atali. Sige, ma'am. Ala, nuan yaman ti pangaramata kiti dayjay, jak kaya tadamagam, ha? Uwan, ma'am. Oh, Apayan, ma'am. Klat, nagsakit ti ulo. Lapit lang, ma'am. Ang mga laki ti tumarin yung agas. Sana na, nasobra aklang tinagpanunot. Isuakas tuyak kita. Sigurado kayo, ma'am? Wen, mapankakit din iti pangibabaw nakkan ka. Sige, ma'am. Mapana ko. Nagsakit ti ulo ka. Basta ang panunot ang iti sobra. Kalaat gagsakit ti ulo ka. Anya ti pangaramatan ni Doña Agida iti tali a pinagatang laka ni Jerry. Gagayem, diliwayan adunggen ti tuloy ti makalawas a serye tayo iti drama harapaulwan. Agent 540 Ik-ikan biyag dagiti papagayam iti radyo akas kada. Virgie Paclay, Mary Jane Castro, Jocelyn Oblero,
Isagani Bolyeser, ken Roger Ramirez. Technical Supervision, John Ligligan. Insurat ni Isagani Yalong Bolyeser. Direksyon, Mary Jane Castro. Agent 540. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga estasyon. Agent 540.